Tangan. Dobol. Iya, tengah-tengah, Pak. Kita mau berbicara hak, kan? Iya, salah. Ma'bau, Pak. Ma'bau di kale. Tangan saja. Tangan. Dobol. Iya, tengah-tengah, Pak. Masih masuk juga ini rambutan. Rambunya. Ada rambunya. Ah, matang ban kita kan dulu. Saya, mana petunjuk? Saya pakai itu. Belum sih, anu, masih basah-basah. Beng mi kandu lako. Jelas tong. Namu ri kantonga ri nangi jolo tu. Joro kan rejong waktu dabal. Masuk itu dia rambutnya. Baru pa. Baru pa. Anu, tulang anu itu paha, bukan tulang belakang. Mau dikubur ke sini. Kata anak besar keluarga nanti yang tandai itu. Paling na ada di kata militakna. Saya kenala de solana, sola terampu te tau pasti napokada. Ini ya tuh, mesa-mesa te male. Walaupun itu anu tadi itu anu. Dia solana nih si solante, pelaku itu solana tuh. Ya, itu. Cocok kami tadi itu yang sering ke anu, Mak Tarin nih, ke mesa-mesa. Lako pa nia' lako serangan itu. Ada mati teh. Itu di belakang biasa, bukankah itu di Iya, ini biasa. Itu di bawah. Ya kita, jangan anu itu yang hitam lagi ke sana le, anu, anu itu. Apanya ini? Ini di bawah. Daun kayu kah itu? Baru pa dikeng, beli rampo. Masker, masker.